Gott kvöld og velkomin í Kastljós. Það hefur staðið þó nokkuð mikill styr þjóðkirkjuna síðustu dagana. Ástæðan meint vanhæfni hennar til að taka á kynferðisbrotamálum sem hafa skotið upp kollinum sum aftur og aftur án þess að þætti tekið á þeim með viðunandi hætti, biskup Íslands. Karl Sigurbjörnsson gestur okkar í kvöld. Velkomin til okkar, Karl. Okay, fyrir. Byrjum bara árið 1996. Þrjár konur leita til Stígamóta, ræða þar við konu kynferðisofbeldi sem þær segja Ólaf Skúlason hafa beitt sig. Þar gerðu málið opinbert, ein þeirra dró sig svo til baka og að sögn vegna þrýstings frá þér. Geturðu sagt okkur í stuttu máli hver þín aðkoma var að þessu máli og hvers vegna kirkjan kaus að hvetja þær til þess að draga ásakanir til baka frekar en að styðja þær? Ég neita því alfarið að kirkjan eða ég hafi verið að hvetja þær til að draga til baka. Þær leituðu til mín. Þarna, tvær konur og báðu mig, önnur þeirra fyrir milligöngu annars prest, ég þá prestur í Hallgrímskirkju, Reykjavík það sem ég beðin að hjálpa henni til að ná sáttum við kirkjuna eins og hún orðaði það. Hún vildi, og hinn kona baði mig að hjálpa sér að losna út úr þessu máli. Hún vildi draga ásökun sína tilbaka. Ég gekk þannig inn í þetta mál, hitti báðar þessa konur að máli. En sagði hún hvers vegna hún vildi draga ásökunina tilbaka? Já, það var mikill þrýstingur held í samfélaginu og mikill æsingur og ég upplýði það einhvern veginn að það væri að þeim toga, það er bara álagið væri of mikið í þessu. Og ásakanirnar á alla kanta. Nema það að alla vega sko vísa ég því algjörlega á bug að ég hafi beitt þessar konur þrýstingi. Ég fór inn í þessi mál algjörlega á þeirra forsendum til þess að styðja þær í að ná þarna að kemist sátt í málið. Og sú tilraun bar ekki árangur. Sátt í málið var í þeirra huga að Ólafur bæðist fyrirgefningar. Já. Og það var hann ekki tilbúin að gera. Nei, hann neitaði því alfarið. Og þá var ekkert meira að ræða að þetta snerti. Það að segja, þá gat kirkjan ekki gert neitt meir? Já, kirkjan, sko, ég kem bara þarna inn í sem sóknaprestur og sálusorgari í rauninni. Og einhverja hluta vegna leituðu þær þarna á sjár og ég ítreka það, ég gerði það fyrir orðastað þeirra. Engin annar ítti á það og alls ekki kirkju yfirvöld. En ykkur ber ekki alveg saman þetta nú bara síðast í kvöld, segir Sigrún Pálína að þó við beðum hana þó ekki væri nema fyrir sjúka móður hennar að hætta. Já, þetta, ég bara hafna þessu algjörlega, þetta stenst ekki. Og það er ýmislegt í frásögn þarna sem ekki stenst að mínum mati. Þarna stendur orði og ég harma það. Og ég baði nú Sigrún og Pálínu afsökunar á því, fyrirgefningar á því að ég skildi ekki standast hennar væntingar þarna í þessum efnum og ég harma það virkilega að það skuli vera konur sem að beri það innra með sér að ég hafi verið að beita þær þrýstingi og komið illa fram við þær. Það þykir mér hörmulegt til að vita og afar sárt. En trúir þeim á þessum tíma? Og ég tel að maður hefur ekkert leyfi til þess að véfengja þetta út af fyrir sig og að eitthvað hræðilegt hefur gerst. Eitthvað hefur gerst sem hefur hvílt á þeim síðan. Það, ég get ekkert véfengt það. En hefði þá ekki verið eðlilegt að máli held áfram innan kirkjunar? Þú segir það fuglaðir fullan trúnað á það sem að það er sögð?
Ég var alveg tilbúin til þess, en sjáðu, málið fór aðra leiðir. Það, sko, kirkjan bjó ekkert yfir neinum úrræðum sjálf, en í þessum efnum, það voru bara hinn almenna dómstóla leið í landinu. Hins vegar, innsetti ég mér þá og hef unnið að því að það væri búið svona hnútana innan kirkjunar, að það væri hægt að taka á svona málum. Sko, stofnanir kirkjunar þá, kirkjuráð og prestastefna og þessar stofnanir, þær voru að tala þessi mál, en það gat enginn eitt gert. Af því að það enginn var þess umkomin að dæma sekt eða sakleysi í málinu. Þetta er mjög alvarleg ásökun og engin, þarna var engin aðili sem gat skorið úr það. Þarna stóð orð gegn orði. En núna innsettum okkur það í kjölfærið á þessu að læra þessari reynslu og búa þannig farveg fyrir fólk sem leitar eða kemur fram með svona reynslu eða að það geti fundið farveg fyrir það sem utan við hið kirkjulega kerfi. Ef við höldum okkur bara augnablika, því að ég held að sé mikilvægt að klára þetta mál Ólafs Skúlasonar. Dóttir hans skrifaði þér bréf á vordugum 2009, baðum fund með þér, það leiðir endar heilt árþangu til kom svar við því. Veistu hvers vegna það tók þetta langa tíma? Já, hún við áttum fund og hún óskaði eftir að fá að hitta kirkjuráð. Hún óskaði líka eftir því að Sigrún Pálína fengi að hitta kirkjuráð og eins ræddi hún ýmis mál sem að kirkjan ætti að taka á og athuga betur í því hvernig staðið er svona málum. Við einhentum okkur í þá hluti. Fundur kirkjuráðs með henni var aldrei settur á oddin af hennar hálfu eða tímasettur þannig. Þannig að það má svo sem segja það eins og ég sagði við hana þegar hún kom svo á fund kirkjuráðs daginn að ég baðst velvirðingar því að skyldi hafa dregið. En hún ítrekkaði það hefði í sjálfu sér ekki verið mál fyrir hana að nákvæmlega tímasetningin á því aðalatriði var að fundurinn var haldin. Og þetta var sláandi fundur, við heyrðum eða lásum frásögnins kirkjuráðsmannsins af þessum fundi þar sem Guðrún Ebba, dóttir Ólafs, lýsti grófu kynferðisofbeldi sem hún sagðist hafa orðið að þola af hendi föður síns á barns- og unglingsaldri og hvernig hún vonast til þess að hennar frásögn og vinna yrði til þess að kynferðisbrotamaður kemist aldrei aftur til æðstu metorða. Trúir Guðrún Ebbu? Ég vil segja sama og ég sagði áðan, sko, við eigum náttúrulega við verðum að virða það þegar að fólk kemur fram með svona sögur og allavega þegar að er að ræða börn en ég get ekki kveðið upp dóm í þessu máli. En við erum ekki tala dóma. Nei, en ég vil að bera virðingu fyrir hennar sögu, ég vil bera virðingu fyrir því að hún kemur fram og flytur sitt mál. En það að bera virðingu fyrir, er það að trúinni eða ekki? Þetta er eiginlega svona já eða nei. Já, það er vandi að svara þessu. Ég vil allavega ekki rengja hana. Ég hef engar forsendur til að rengja hana og ég hérna... Þá lítið svarað yfir að já. Ég allavega tel ég það að við verðum að taka svona alvarlega og við verðum að taka alvarlega þá kvöl og sem að þarna býr að baki. Og ég vil bara ítreka það að við og taka það undir með Guðrún Ebbu í því að það er mikilvægt og að svona hlutir, náttúrulega þetta er eitthvað hræðilegasta ásökun sem hægt er að bera fram
á nokkurt mann. Þetta er einhver hræðilegasti glæpur sem til er. Þú liggur þungt á fólki, eyðileggur líf. Þetta er sálarmorð og á ekki að líðast. Og samfélagið allt á að standa vörð það að ekkert barn verði fyrir slíku. Við getum aldrei komið algjörlega í veg fyrir það, en við eigum að leita allra ráða til þess að koma þeim til hjálpar sem að verða fyrir slíku. Og þá komum kannski að þagnarskyldunni sem að hefur verið í umræðunni. Þú hefur sjálfur sagt að prestan byrja skylda rétt eins og öllum öðrum stéttum að tilkynna ef að þá grunar að barn sé beitt ofbeldi, hvort sem það kynferðisofbeldi eða annað. Gildir það sama fullorðna einstaklinga? Hvar liggur línan í þessu? Frá hverju eiga prestar að segja? Sko, þagnarskylda presta, trúnaðarskyldan, hún er mjög rík. Hún er í rauninni algjör. En barnalögin taka alveg skýrt fram að þau taki síðu þeirra ákvæði eru hafa forgang. Það að segja tilkynningaskyldan þegar barn á hlut hefur forgang fram yfir ákvæði laga og siðareglna embættis stétta þagnarskyldu. Það alveg á tæru að prestur ber tilkynningaskyldu í þessum efnum. Fólk eru jafnvel krafist þess að Séra Geir Vogi missi hempuna vegna hans túlkunar á trúnaðarskyldunni. Hefur verið rætt þetta við Geir? Ekki ennþá, það kemur að því. En þetta Hvað heistu segja við hann? Ég það mun ég segja við hann, en ég stend alveg fastur á þeirri því að embættismaður kirkjunar, hann hefur unnið eiða því að lúta lögum íslenska ríkisins og íslenska lýðveldisins. Og hvað þýðir það þá? Já, hann er skyldur að gera það og hann verður að láta það koma skýrt fram að hann gerir það í þessu tilviki og það mun hann áraðanlega gera. En það er mjög mikilvægt fyrir okkur, fyrir kirkjuna, eins og allar þær stéttir sem hafa með börn að gera. Að það sé alveg á hreinu að foreldrar og aðrir geti treyst því að börnunum sé þar óhætt og það sé tilkynnt það ef eitthvað er öðruvísi en á að vera. En það er, þú talar barnalögin, þetta gildir það. Barnavendalögin, En hvað með fullorðna einstaklinga? Segjum, tölum, við getum tekið organistan í bústæðakirkju sem varð vitni að ýmsu meðan að starfaði þar með Ólafi Skúlasyni, varð síðan hans sálusorgar eins og segir í bréfi sem hann sendi til kirkjuráðs með Sigrúnu Pálínu og þar sem hann sagðist að vera bundin trúnað því sem þeim hefði farið á milli, en hann gæti þó sagt að Ólafur hefði trúanum fyrir því og nú vitna í beint að hann var haldinn mikill í kynferðislegri þrá eða löngun sem kom fram í óeðli. Hefði organisti til dæmis, hefði honum ekki borið skylda til þess að segja frá þessu? Sko, ef hann væri prestur, ef þetta prestur að tala við kollega? Já, það er nefnilega það sko. Nú veit ég ekki. Ég veit ekki um þetta. Nú er bara að spyrja um munin á börninu og fullorðnu fólki. Gildir þetta ekki um brotið fullorðnu fólki? Jú, það er nú það sko. Nú veit ég ekki hvers eðlis þetta, þessi trúnaður þeirri milli var. Ég vil ekki eiginlega leggja dóm á það. En þetta er eitthvað atvik sem hann lýsir fyrir yfir 30 árum. Og núna allavega vitum við það. Að núna er fólk almennt miklu, miklu meðvitaðra. Sem betur fer er fólk meðvitaðra mörkins leyfilega þarna. Það hefur tekist að vinna að vitundarvakningu í okkar samfélagi alvarleika kynferðisbrotamála. Og það er bara eitthvað sem við hérna, kirkjan og vill styðja það. Það fólk sem er að vinna því. Og vill stuðla því að okkar samfélag sé opið og vakandi fyrir þessu hlutum. Nú er Sigríður Guðmundsdóttir, sóknarprestur, til dæmis lagt til að það verði stofnun sannleiksnefnd með aðkomu ýmissa sem fari líka í fortíðina. Komið staði hvort mál að þessu tagi hafi verið þökkun yfir innan íslenskur kirkjunar rétt eins og hefur gerst á erlendri grundu. Værirðu tilbúin að samþykja það? Sko, ég hef mjög íhugað einmitt þessa leið og rætti það vera á þeirra. Þennan möguleika, hún er svolítið flókin
Þetta er svolítið flókin leið, en mér finnst hún fullrar athygli verð og hún sé skoðuð og eða aðrar þær leiðir til þess að skoða þessi mál. Því að það er náttúrulega, það er afar hörmulegt til að vita að það sé einhver hópur fólks þarna úti sem að situr inni með mikil sár og mikla sorg vegna framkomu kirkjuna manna. Ég bara harma það af dýfstu hjartarótum. Er það ekki einmitt kannski máliða þegar þú talar að það sé ekki hægt að dæma látinn mann, hann verði dæmdur af æðsta dómstáli, sé hann til. En er ekki máli það að þó að maður sé látinn, og þá Ólafur gafst tækifæri á að biðjast fyrirgefningar eðra sem að kaus að gera ekki meðan hann var á dögum, en hann vann hins vegar sú stofnun í hvers umboðið hann starfaði. Málið endar hjá henni. Er það ekki ykkar að klára að vinna úr því vegna þess að það er ekki beðið dóm heldur kannski frekar viðurkenningu? Já, það er nú það sko. Við erum, ég tel það að við séðum að reyna að feta okkur áfram í því hvernig við vinnum úr því. Það er ekkit einfalt mál að gera það. En við viljum gera það að öllum og þeim því sem í okkar valdi stendur. Hitt sko, er hins vegar kristnum manni mjög ofarlega í huga og á að vera það. Dómstóllinn hinum megin? Það er sá þinn æðsti dómari sem að við stöndum all frammi fyrir og stöndum þurfum að standa reikningsskil fyrir. Þetta eru samt brot sem eru þessa heils og krefjast úrvinnslu hérna megin. En þegar að viðkomandi er horfinn af sjónarsviðinu þá er erfitt við eiga, en þá er þetta ráð umhyggjunar og sálgæslunar og svo þau ráð sem að við höfum og við verðum að beita að búa svo hnútana að slíkt endurtaki sig ekki. Trúfurleiki er náttúrulega það mikilvægasta sem nokkur trúfélag hefur og nú voru fréttir af því í dag að fyrirspurnum úrsagnir úr þjóðkirkjunni þeim hefði fjölgað síðustu daga, væntanlega í tengslu við þetta mál. Hefur þið velt í fyrir þér að stíga til hliðar, kannski vegna þinna tengsla við þetta mál upphaflega? Telur þið njóta trust þess hluta þjóðarina sem er í þjóðkirkjunni, sem eru tæpa 80%? Ég tel mig gera það, já. Ég tel ekki að ég hafi gert það af mér sem verðskuldi að ég segi af mér. En ég stend undir, ég verð að lúta því ef að menn meta það þannig, en hérna þeir sem að þau mál fjalla, en ég er ekki, ég mun ekki á þessu stigi gera það. Ég tel það að ég hafi að bestu samvisku reynt að vinna þannig af heilindum í þessum málum innan okkar kirkju að það sé tekið af festu af slíkum málum sem uppkoma í dag og að það sé búið svo hnúta að eins tryggilega eins og mögulegt er að það endurtaki sig ekki, að allir þeir sem starfa á vettvangi kirkjunar, þeir séu meðvitaðir það, þeir mörk hins leifilega, þeir séu meðvitaðir skildu sína og ábyrg gagnvart börnunum sérstaklega, því að þau eru eiga alltaf að vera í forgrunni í starfi kirkjunar, eins og í samfélaginu yfirleitt. Setjum punktin hér. Kæra þakki fyrir komuna, Séra Karl.